Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene anthu osiyanasiyana amapereka maganizo awo ndi kuziwisana ndi kuphunzitsana. Tekani pompo kuti mumve nkhani yokhuzana munthu amene anamwalira ndi kuwukira m'manda, abale ake kulira, kumusowa munthu amene akamwalira mumadziwa mmene zimakhalira. Pamene lero lino wawukira m'manda pamene akufotokoza zambiri, kani pompo kuti mumvere Lahiri KTV. Ndiye munthu amene akuti anamwalira kati kalekale ali mwana kale, akutchula kuti kwawo ndi kumulanje, koma wapezeka kunoku kubalaka kulongwe. Tikafika kulongwe kwera mtunda cha ukanindo pena pake apo amati patafika pamene wapezeka munthu amene ndafotokozana kuti ati anamwalira kalekale kumulanjeko ndi anatengedwa ndi kumasungidwa kumagwira ntchito yolima ati kwa nyama akuti kufotokoza kwake kwakutero. Yetu monga mukumvera mu video mumuona ndithu akukamba choncho mwini wakeyo, koma ati anamwalira ali mwana, dzina lake ati ndi Chimwemwe. Ndithu nditi tafika hapo kuona tinaona kuti tijambule kuti mwina anthu ena ake sazidziwe. Ndithu ndi mmene zikukhalira kuno. Apazi kuchitika kumene lero lisande pa 16 March pamene pakuchitika zinthu sizakalekale. Mulanjeku kono nchito amubira kandani bwana alomwenda akumulanje muntu amene mangwira ntchito simukumuziwa simukumuziwa mama mangwira ntchito mwelini nyama abwana amwali au kwantatuka tuendelea kutumira kuti sasa tuendelea kuti ajoni akuba ajoni ndabaya tenga tuose kwa drama zao ndei watu bana amwali bana kali anthu ambira kutuka koma sachi tuendelea sambi tu izi sambi anthu tu awa ile ndio ndikunda ndikunda amadana ndi anthu banjinanga so majo makamu zwanani ati kumulanje ati ayiwala kumulanje kwa ayiwala Ndili mwana inacho kwa mwana kukula kwakulira kuti musewu nkhani ili kumashanga longosole si ngati nzuku kwa muntu akamwalira kwa mosa mbusa bisa muntu akati zina nini nda Chimwemwe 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 laba mbwani musapo wakumulanja kunena ati amangwira ntchito kuti andiri manyumba wasungana sikuchitikazi ndituzoona. Ira video yomwe ayiona zinthu zimene zimakhala zikuchitika madera osiyanasiyana, munthu kumwalira achibalake kulira kufika size yomwe iwala after 15 years 10 years kumva kuti ukuwapezeka munthu amene anamwalira uja. Amakhala kuti wamwalira kuzera m'masenga, kuphedwa kuzera m'masenga, anthu pamuzi amamenyana, kumangana, kukangana sizibwana, munthu wathu watipera anthu kulira zosatira zake. Mulungu akafuna munthu uja kuti abwerere amabwerera. Ndimene zimakhalira sizaboza, ndipo ife kafukufuku wathu Lahiri KTV tapezati kuti zinthu zidi zachitika, atolankhani athu atathamangira kumaloko ndikupeza kuti zoonadi zake. Tapanga ni like, share video.